pangyayari sa Maoro. Okay. Ngunyan, inaksyonan na ito, kinudal na, dahil na ito pwede maagihan. Okay. Yan tabi BP mga kababalaghan. Di na sa 3rd district gabos-gabos. Babae, titalbong. Dahil managasingko, dahil singko, pero titalbong ang tao. Imahin, bibado lang kinakamuto. Nakabaduli kan imahin, huminali. Diba? Ayuanan mga. Yaw na dyan gabos talaga. Sa inyo. Yung pinasalita di si GB Binyon. Salamat, Jimmy. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Salamat, Tabi. Mga dagdag na report. Halip po dyan sa luwas. Jimmy, nasa Lita. Ngunyan pong aldaw. Ano ba yung... Ito pala. Pindutin ko. Paningit sa morning hirit. Aramon ta daw ang mga dagdag karaman. Ngunyan na pag-aaga sa morning hirit. Kasabay si Shara May Leron. Good morning, Shara May. Ay, wala. Sige daw, John. Naputol sulin niya. Okay na. Good morning, Shara May. Good morning po, Pipi Henry. Asin sa tuyang mga parantabay. Aram do nindo na kan ancient Egypt may mga pagkakataon na pigsasabay sa nilulubog na nagada na paraon na ang mga servants o katabang kainidawa na buhay pa. Basado sa artikulong naitala sa Encyclopedia Britannica, kan First Dynasty nagtutupod ang mga Egyptyo na ang paraon, Diyos sa daga, para mamantiniran sa iyang kapangyarihan asin serbisyo sa afterlife, inaalay nindaan mga lingkod, opisyal, gwardiya asin minsanan agom o mistress kainiya. Alagad ang siring na ritual naghaloy sagkod kan Egyptian civilization, kung sain pagkatapos kan First Dynasty, pinalitan ang mga tao, ang mga servants nin saradit na figurines para magserbi sa mga nagadan na paraon. Iyan po VP ang paningit sa morning hirit niya na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara May Leron. Marhay na aga. Delikado ito yun, ano? Pag nagadan suhadi, sisabay so sisabay sa agom. Sisabay sa mga taga-kwan niya, taga-serbi niya. Sa mga aliping sa gigilid at aliping na mamahay. Bakit ko kaya? Ito sa araling panlipunan, inagihan may na aliping sa gigilid, aliping namamahay, ganito. Aliping namamahay o sa mamahay ito. Ngarog ba ka, grabe kang panahon ang diskriminasyon, adi? Yung mga aliping sa gigilid, aliping namamahay. Good morning, Tabi, kay amigong Jerel Aranya. Happy listening po sa Lozares and Nupa family. Happy birthday kay Prime Christopher Pun Nupa sa LA Drive, Gugon, Legazpi City. Sabi ni Jeril na Aranya. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Basta morning, Henry M. Jomar Bien, may dagdag na report. Good morning, Jomar. Salamat, Pipi Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Tulong mga naggana sa Regional Schools Press Conference na taga Tabaco City Schools Division Office ang nakatalaan na maglaban sa national category kang nasabing conference. Ini ang naglungas matapos na magkaigwan ng courtesy call kasudma sa opisina ni Mayor Ray Bragais Cantabaco ang mga paratukdo, mga maestra, coaches, asin mga estudyante na guminarana sa Regional School Press Conference na ginibo diyan sa Ciudad Legazpi kanakalis na aldaw o kanakalis na January 27 to 30. Susug sa nakuang impormasyon kan DCGB News sa mga guminanang ini kung saan ang Tabaco City Schools Division nakasabay sa top 5 best performing division. Actually pang duwa si ini igwanin tulong qualifiers na ma-advance sa National Schools Press Conference this season. Basado sa records kan Tabaco City Schools Division, ang division na ini sa ginibong press conference nakakuan in first place sa elementary level, duman sa
feature writing in Filipino. Tapos first place pa sa sports writing in English. Samantarang sa sekundarya, first place man ang Tabaco City Schools Division sa copy reading and headline writing. So, ang mga ini ang piglalalaman na ilalaban na sa National Division. Samantalang sa group event, halos nakuha gabos kan Tabaco City School Division ang second place sa inintrahan na Regional Schools Press Conference. Yan, BP Henry, mga informasyon, Jomar BN DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Good morning, Henry M. Sabi ni Sinaida Banico, pakibati tabi ki happy birthday sa mo yang tugang na si Lot Banico yaon siyang unyan sa Manila. Happy birthday po, Lot Banico. Happy birthday man kay Kay Briones. Sabi ni Jenny Mohar. Sabi ni Ophelia Bungkodin, always po akong nagdadangog sa imo digdi sa Pawa, Malinaw. God bless and more power to your program. Good morning, Tabi, from Purokdos, Barrio Kamalig, Albay. Sabi ni Jalfe Monilla. Buddy Bilen, pa-shoutout po sa mga taga-Nagan, Bakakay, Albay. Good morning from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Sabi ni Marilyn Bueno. Doms Benitez, watching from Ligao City. Leon Mila, good morning, Databi. Kuya Henry, sabi niya. Si Maria Mercy Katimbang, nagdadangugman. Good morning po, Kuya Henry and the company and company pala. Pa-shoutout kay Attorney Richard Clemente Barameda. Katatapos lang po ng oath-taking kasuhapon sa Philippine Arena at 11 a.m. May interview po siya live dyan sa DCGB. Salamat po. Very good. Federico Oraye, good morning. Mary Baranda from Parañaque City. Good morning din po sa mga taga-Langaton, Bakakay, Albay. Josephine Moit Galvez, good morning. Maray na agatabi dyan sa Bicol. Binabati ko dyan sa Malilipot from Tansa, Cavite. Si pinimi kaming nagdadangog sa programa. Sabi man ni Ernesto Melgar, good morning daw sa mga taga Bicol. Sabi ni Pedro o from San Pedro, Laguna. Glenn Salian, good morning. At saka sa mga taga-Pawa, Iraya, Tabaco, good morning Sa mga taga-Pawa, Iraya, Tabaco, sabi ni Marvic Dula, good morning. Good morning daw kay, paki-shoutout daw kay Cheryl Noiles Gomez ng Purok 4 Bariw, maagang nagdadangog sa imo. Salamat po. Good morning, every morning naghihiling ako sa imo live na live. Aki ko po iyan si Attorney Richard Clemente Barameda. Oy, wow, very good Congratulations, Tabi. Nilda Perico from Purok 6 Kisaray, Lauban, Bariw, Kamalig. From Bagong Bayan, Daraga, Albay, Emilida Ludana, Dakulong Panano. Marlene Lunas from Bariw. Good morning from Sipi, Daraga, Albay, si Tangway Nancy. Yan. Meron pa? Good morning from Bagong Bayan, si Marilyn Bueno. Okay. Good morning po, Henry M. Regards sa mga taga... sabi ni wait lang Lori Ribotica. Good morning daw sa listener mo na taga Mauraro, Olarte from Manila City. Big Galang, good morning. Amalia Batalier, shout out sa mga taga Salvacion, Malilipot. Maray na agad daw sa magurang ko dyan sa San Jose, Malilipot, sa si Crisito Bilaos at Feb Bilaos, sabi ni Olarte. Yan, Vilma Buendia, kuya, ang mga taga SDO Als family. Good morning daw, good morning sa mga taga Hovillar, si classmate na Jocelyn Inovejas. Good morning, Tabi mate, At saka good morning daw sa mga taga DepEd, Department of Education. Henry M, naputol sa live mo. Ay, naputol yun kasi bago. O kaya daw naputol mananggad. Okay na, meron na tayo. Naputol mananggad. Masira mo ng hungit mo kibiskwit. Sorry po. Pasinsana ka mo ta. Naghungit mananggad o kibiskwita.
napil ko kulang ano ini nagari nag-alsumso sa kuyang tulak kay pang kutabi ki ihungit ang biskwit para maibitaran ang problema sa tulak. Igwa kaya ako ki ano yan, acid reflux. So, kay puan ko tabi na magtagahungit-hungit. Pati na po, so nakahiling dyan sa Facebook. May nabitbit akong biskwit pagali ko sa arong kasawa ko. Yung pigtagahungit-hungit ko ngunyan, ha? O, sa mga naka-Facebook po, pasensya na, ha? So, radyo, dahil manari parong maray. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kumusta po, Anbalo? Oh, ni Maray. Maray. Nagarat kan mga pensyon. Ay, kamaray mo. Maray ang buhay mo, pa puro pension ka. Sa bagay, habang makusog ka pa, pakinabangan mong pension mong an. Kulang pa ang pagkaraw. Ako nga ni, ma-early retirement ako. Tangani na mapakinabangan ko sa kuyang pension. Pag mapensyon ka naman. Mapensyon ka naman. Magtaga puro pension lamang. Magtaga-toko-toko sa butaka na liya-liya baga. Nagliliya-liya ka. Tapos may kapot-kapot kang tubig na sa basong magayunon. Naga parang ngarak nga kang sulot. Pensyonado ka na. Pension. Tapos duman sa bitis mo, may nag sa legs mo, igwa kinagmamasahe. Grabe nga kung yan mo. May nagmamasahe sa legs mo, tapos igwa pa kinagkakayab sa imo. Grabe Tapos, ang mga pangarap mo. Sa likod mo, may nagmamasahe pa sa imo. Ano, kahadi. Arog ka na, nga. Tapos, pag makarao na, agdaw ka na, makarao na po. Ito Tapos ka pag na. tukaw mo, igwak ki mata o ki plato sa imo budak kutsara. Pero nakasobra naman ang kunyan mo, imay na. Pag tao mo ki kutsara budak, su plato mo luluwagan ki maluto, budak isira. Kung nakupukpukong ko ang payugaan. Ay, karaot mo. Anong labot mo sa pangarap ko? Pagkamot. Dahil nakasobra naman pa di. Pakarayaman eh. Mata, magayunon sa istorya ko. Pigkontra mo. Sige na pangalat na so. Mabamaking ko sa istansa. Okay, sige. Alabao na naman yan. Mata, malasais na. Si Karen, si Yana, si Liz. Tao to si Judah, mayaw na magmatitay mo. Sinabi na. Nalabao na naman. Ay, sus, para apat pa sana. Okay. Kuno mo sa kunig, ko lang ang programa. Sige. Tawan ta kang mga 10 minutos pa. Sige. Kay Manaister na Bernalvin, Pinagpait mo kay na. Rosemary Arevalo, kayo sa inyang kay Auring na Bikilyo. Kay Padingawi ina, di niya rin guman dyan sa Tunuan, kay Madingdita. Pinait-pait mo lang. Kumusta? O yun na nga nito, sige mangurog-murog. Namamati ko. Pagod ako na yung nadadangog. Bako naman ako mungog. Ay, sorry pa. Okay. Okay. Salamat. Bye-bye. Ingat. Ingat. Okay. Daing lambing ang gurang pagsimbag kiingat, adi. Ano? Gurang. Tara, ingat. Iba man talaga sa simbag kandaraga, Buda. Aki pa natin, edyo na. Ingat. Salamat po. Hello, good morning. Ang gano'n ako sa iyo. Ano? Sabi kang gurang, una-una mo na ngayon. Pero grabe naman ngayang pangarap. Sobraw naman ngayang pangarap mo, Hindi mo na maraot baga mako. Nata yung gusto ko. Iyo. Tapos nakatuko ako sa butaka. May electric pan sa ampangan. Maganda. So, mga kapagalan mo ngayon ng panahon. Tapos pag didaplos kami go, pag didaplos ka, may minapahid ki towel sa pandok mo kan daplos mo. Pero sa pelikula kang panahon sa Egypt. Tapos pag-abot ni agabo, bigla ka sa nagbabadulang kang grabe ang kaartehan mo. Iyo. Gari, nagrararong. Daw mo pa tropical depression. Bako sa namigo? Bako sa na yan lingon mo? Gari
pero umabot ang oras. Typhoon kategorya. Magsaabot ta dyan ang super typhoon kate. Punduhan mo ako dyan, ha? Si Diyos mo pala, mag-abot sa level 5. Ano ko jogol mo na? Pigsurog na nga na kanina. Karay ka mo ya. Oh, hindi. Matultol ako. Tabata, Pebrero ngunyan. Sa totoo lang. Ining Pebrero migo, kung ako ngunyan, under control ako eh. Wala. Pero pala Marcelo. Dahil ako ngunyan, dahil dapat ako ngunyan ano man na gapkon sa buhay. Pebrero ngunyan. Meron ka pala nasa Marcelo. Ipisil na. Di siya nareparo, ano? Diyan kan, baka nawagas ang pizza 14. Oh, sige. Okay. Alright, salamat. Sabi, amigo. Good morning, tabi sa mga taga Kagbakong, Legazpi City. Yan. Bata, Valentine's Day pala. 14 Sabado, adi. Magastuso na naman. Magandang burak ngunyan, adi. Tabi ngunyan na ma-Valentine's Day. Yan. Happy birthday sa pamangkin kong si Jeline Manilag ng Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Good morning, tabi. Happy birthday, tabi dyan sa Santa Misericordia. Si Rhea po ini. Pa-shoutout tabi sa mga taga-Pilar. Dyan, stay safe. God bless. Good morning, Henry, and also to kay Ma'am Sha. Hello po. Yeah. Blessed Saturday from Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, and Madam Amada Esplana, and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Happy birthday kay Lila Moraleda ng Pinarik, Legazpi City sa Feb 8 Domingo from MMC Manay Merly Caceres. Good morning po sa mga taga-Bita no Legazpi. Oy, good morning nga pala kay Ate Marcia. Ate Marcia, madyan ako sa imo next week gayod pag may oras ako, ha. Kadakol ka nag-imbita sa ako. Dahil ko naduduman. Good morning, tabi Ate Marcia, buda kay Mama Paro. Ha? Asa kuya tabing mga friends dyan sa Bunga, kan baka kay Albay. Permi ni kasarabay ako sa prayers ninda. Ang mga seniors na ini, ha. Salamaton po sa Indo. Alright, ang mga bareta masunod na. O sandali ta, ubuson ko muna ining biskwit ko buda ining sa kuyang pig-inom digdi na hot choco. Napasubra so init, ha. Nadalsoan so sa kuyang dila. Magalipas lang kayo ding nagkaperang mga patalastas. Bareta po, masunod na. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB. 729 Kilohertz. kilohertz. Enot sa bareta. Enot sa kabos. Member KBP. Alas 6:07 ninaga. GB News Express. Mga baratang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta. Gobyerno Provincial Canalbay nagtagaman in 8.1 million pesos para sa cash for work program kan mga livestock racers na nag-apektaran kan padagos na pag-aktibidad kan bulkan mayon. DTI nangapudan sa publiko na magtrabaho o magtarabangan na maging marahay ang panginegosyo asin matawanin proteksyon ang mga konsumidores. Sa lado nasyonal, mga bagong promote na paratokdo asin punong guro o principal tinawanin ondra ni Presidente Bongbong Marcos Jr. PBBM ibinida ang 509 billion pesos na itinagama para sa programang pangsalud sa nasyon. Sa ibang nasyon, Russia asin Ukraine, nagbinalyuhan nin mga bihag. Business News, 2.26 milyon na Pinoy jobless kan Disyembre 2025. Health News, mga eksperto nagpatanid na pangatamanan ang puso nin may pag-iingat. Detalyes ngunyan kan mga bareta sa lado lokal. Pagbulos nin lava hali sa bulkan mayon, posibleng makaanto sa boundary kan 6 kilometros na permanent danger zone kung panagos pang lumala ang aktibidad kan bulkan mayon.
Inan sinabi ni Fivox Bicol resident volcanologist Dr. Paul Alanis sa entrevista kang DCGB News. Sinabi ni Alanis na dahil pasindang nahiling na indikasyon para itaas sa alert level 4 ang bulkan alagad, sayang ipinaliwanag na dahil nindapig hali ang posibilidad kan mga explosive eruption kan mayon asin ang lava flow na pwedeng makaanto sa boundary kan 6 kilometros na danger zone in kaso magpadagos asin lumala pang aktibidad kay ni. Sangon niya nasa 4.2 kilometers ang pigaabot kan bulos kan lava hali sa mayon asin maigot man giraray ang pagiromdom ni Alanis sa publiko na ibitaran ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. If ever po mag-intensify or meron tayong explosive eruption Apa. or ito po yung mga possibilities na magkaroon ng explosive eruption or umabot po yung lava flow na may umabot na po dun sa 6 kilometer permanent danger zone na boundary. Pero sabi po malayo pa po nasa 4.2 kilometers po yung pinakamalayong lava flow. Ang tingog ni resident volcanologist Dr. Paul Alanis sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, padagos ang pagbisita sin pagdisinfect kan Albay Provincial Health Office sa mga evacuation centers sa probinsya dahil kan mga report na naglalangkaw ang kaso kan mga evacuees na pinagtatamaan in helang sa taho kan padagos na pag-alboroto kan bulkan mayon. Inang kinumpirmal ni Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief Doc Roderick Mendoza sa DCGB News. Sigon kay Mendoza, naggalangkaw ang numero kan mga evacuees na pigdadalagan sa mga hospital dahilan kan abo sipon asin hypertension kaya padagos ang pagmonitor kan APSEMO partikular na kan Albay PHO sa mga evacuation center sa Albay. Sinabi ni Mendoza na sangunyan nagilibot na ang health cluster kan Albay PHO para mag-disinfect sa kada evacuation center sa probinsya tangani na maperbentaran ang paglala pa kang kaso ni manlalain na helang. Nagpa-disinfect kita kang evacuation center sa Malilibot sa San Jose asin padagos na maglilibot at sa tuyang health cluster para sa gibo kay ning pag disinfect ang mga satuyang mga evacuation center ko. Magigaramdaman na nang nagpatanid ang Department of Health sa posibleng pagkahawaan nin mga respiratory illnesses asin iba pang helang kan mga individual na paramientras na naka-estar sa evacuation centers dahilan kan surusuwa sa asin limitadong ventilasyon sa mga fasilidad digdi. Aramontan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Pasiorden sa Legazpi, padagos pang pig-i-improve Al Armario sa report. Lalong pagkapakusog sa relasyon kan mga local officials, police, barangay officials, asin civilian na pigdudukan ngunyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi para sa mas magayon na pasiorden. Mismong si Mayor Isiam Ismael Ann Hanson na naglilibot sa maski matangang banggi para riparohon ang palibot kan syudad. Nahiling niya ang aktibong pagtrabaho kan mga pulis sa field, ibang barangay officials, mga barangay tanod, kaya yaman ang kooperasyon kan mga sibilyan. Yan ang sekreto kung natata naging best police station ang Legazpi PNP dahil man sa koordinasyon o kaya inalmenteng katangkiluhan ka na pasiorden. Panagos ang pangapunan ni Mayor Ismael sa kooperasyon kan publiko sa pagmantiner kan pasiorden digdi sa Legazpi City. Al Armario, DCGB. Iba pa niya itong mga baretang unyan sa lado lokal. Early registration kan DepEd Bicol sobra na sa 73,000 na learners. Angel Mostasa sa report. Nakapagrehistro na ang Department of Education Bicol ng sobra sa 73,000 na mga learners na nakakompleto na para sa early registration para sa school year 2026 to 2027. Ini ang datos na ipighiras ka na hensya sa panganap ni Regional Director Gilbert Sadsad kung sa insakop kan early registration ang kindergarten, grade 1, grade 7 as in grade 11. Pinakadakol sa mga nagpa-enroll ang para sa grade 1 na may sobra sa 29,000 na mga estudyante, sinundan para sa kinder na may sobra sa 17,000, 15,000 sa grade 7, asin maabot naman sa 14,000 sa grade 11. Nasa 2,212 o kapareho ng 54.63 kan mga eskwelahan sa rehiyon.
ang nakapagsumitir pa sana kansay ng mga datos sa panrehiyon o sa panrehiyon o opisina kan ahensya. Para padagos man, anapagin mianyar ka na dapat dikol ang mga magurang asin guardian na magpartisipar sa atab na magpaparehistro dahil ang tamaduran ini sagol sa Pebrero 27 presenting taon. Ang natatag na bareta is of Sazar DCGB News. 8.1 milyon pesos na fundo ang itinagama kan gobyerno probinsal kan Albay Veterinary Office asin Albay Provincial Agricultural Office para sa Cash for Work program kan 623 na livestock racers sa probinsya na naapektaran kan panagos na aktibidad kan Bulkan Mayon. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, sakop kan intervention ang livestock racers hali sa mga munisipyo na nasa laog kan danger zones, partikular na ang Kamalig, Daraga, o mga barangay kan mga munisipyo na harani sa laog o na nasa laog kan danger zones sa mga munisipyo kan Kamalig, Daraga, Ginubatan, Ligao City, Tabaco City, Santo Domingo, Bakakay, asin Malilipot kasabay ang Legazpi. Ang beneficiaryo ipapasirarom sa 30 días na mga aktibidad na nakatutok sa pag-ataman asin survival kan mga inibakwar na mga hayop. Kaibahan sa mga aktibidad ang pagkolekta, pagproseso asin pagsaray asin an pagbahog kay ni pati na ang pagmanihar kan mga hayop na nasa pooling sites. Kung makumpleto na kan mga beneficiaryo ang programa, mariresibi kan mga ini an 13,050 pesos na asistensya sa kabilugan na sobra sa 8.1 milyon pesos. Ang nasabing aktibidad maabot na maprotehiran ang food security asin mapagkatamanan ang agricultural assets kan probinsya, mantang nag-offer nin income support mantang nasa evacuation center o evacuation period. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, Provincial Engineer Dante Baclao, target ni Kapitan Jofet Fernandez na yon magsalida sa iya sa barangay. Jimmy nasalita sa report. Paretiro na si Provincial Engineer Dante Baclao sa sayang trabaho, tamang-tama ma-eleksyon sa Nobyembre 2 sa Barangay Tiempo na patapos naman sa turno si incumbent po ng Barangay Jopet Fernandez kan Barangay Pantao sa Libon. Sigun kay Kapitan Fernandez, kakahuruno niya si Provincial Engineer Dante Baclao kung saan bubuhian niyang anyaan pwesto sa barangay. Dahil siyang ibang napipili na magsalida sa saya, kundi si Engineer Baclao na tamang-tama retire na ini pag-abot kan eleksyon. An kulatilya kundi ako ni Engineer Baclao an pigtatangrong opsyon ni Kapitan Jopet Fernandez an sayang pigisip iyo an ibala sa eleksyon, iyo an sayang agom na iyo ang pwedeng padalagano ng kasong day akoon ni Engineer Baclao an offer ni Kapitan Jopet Fernandez. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nangapudan sa publiko ang Department of Trade and Industry Bicol na magtarabangan na maging marhay ang pagninegosyo asin maprotehiran kan mga konsumidores. Sa programang Consumer at Negosyo sa DCGB, ipinaliwanag ni Senior Trade Industry Development Specialists Consumer Protection Division Rona Panganiban na kasabay digdi ang pagkuanin permit kan mga establishmento sa saindang ahensya nin sales promotion permit in kaso magkaigwan nin sales activity sa mga produkto. Sinabi ni Panganiban na majority kan piga-apply na sales promotion permit. Iyo ang diskwento sa sarong item mantang bako sa naini tsindahan. Kundi pati na ang mga nagtataon nin serbisyo siring kan mga salon asin iba pa. Sinabi kan official na dakol nin klase kan sales promotion siring kan sales premium o buy one take one raffle asin iba pa. Piglinaw ni Panganiban na depende sa pig-officer na produkto ang pagkuanin permit sa saindang ahensya kung saan dahil sakop kan DTI ang mga bulong. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Medical as in first aid response papakusugon para sa mga kapulisan. Kuya po ang detalye.
Mas pagpapakusog niyan ang koordinasyon pagtatabangan sa tahaw kan mga kapulisan asin kan mga ospital digdi sa Bicol Region. Kasuod ma, sarong seremonya ang ikinondusir sa laog kan Campo Sinion Ola kung sain sarong Memorandum of Agreement ang pinirmahan sa tahaw kan Police Regional Office 5 sharing man kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC asin kan Bicol Medical Center o kaya BMC. Ang nasabi ng kasunduan, iyon may kinaraman para sa pagkapakusog kan mga serbisyo pansalud para sa mga kapulisan digdi sa Bicol Region. Parte kan mga napagkasunduan, iyon pagpapakusog kan kaaraman asin kasanayan man kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region pag-abot sa medical asin first aid response. Kung sain, saro sa mga patuyuhan kan na kasunduan na ini, iyon magsasagibo min mga serye min medical as in first aid training sa tabang kan duwang na unambitan niya tong mga ospital, iti-training ang mga kapulisan digdi sa Bicol Region para sa saindang kasanayan. Marikas na pagtatao nin aksyon sa mga emerhensya asin anuman mga sitwasyon na kinakaipuhan nin rescue operation. Katakod kay ni pinasalamatan ni Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda ang mga manahimiento kan nasabi ng duwang ospital sa maigot mo niya na pagtatabangan sa tahaw kan mga kapulisan asin mga health professional. Dagdag na bareta, Josh Fabino, DCGB. Oras Pilipinas 20 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Darakulang pamilya sa evacuation center sa Malilipot, dinagdagan ang mga food packs. Jomar Bien sa detalye. Dinagdagan kan lokal na gobyerno nin supply na family food packs an may mga darakulang pamilya sa evacuation center digdi sa Banuan kan Malilipot. Ini matapos na magreklamo ang mga pamilya na igwanin anom na miyembro pataas na ikulang sa sainda ang pinagkataong food packs o family food packs na saro sa kada tulong aldaw. Susog sa mga nagrereklamong pamilya na daimina antos nin tulong aldaw ang pinagkataong family food pack lalo pat daiman sinda masyado nakakapagtaonin o nakakadisponer man sa diring pagtaon dahil lang ta sa pagkawara tan sa indang hanap buhay dahil lang sa pagibakwar ninda kausakan pagtugakan bulkan mayon huli kay ni alukan na gobyerno kan tabako Malilipot nagpaabot man tulos kan naunambitan na problema sa DSWD sinuminagad nin tabang kanakalis na aldaw sa pinaka ultimong pagdistribuir kan lokal na gobyerno kan Malilipot kan family food packs na simbagana ang kaagadan o ang problema na solusyonan ang problema duman sa pinag-distribuiran na 46 na pamilya o 406 na pamilya, dinagdaganin 50 family food packs para maging total na 456 para mahipnoan itong pangangaipo kan darakulang pamilya. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:21 po nin pagkaaga. Mabalik ang mga bareta. Makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Core
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:29 nin pag-aga. Minibid po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang importanteng ambag asin sakripisyo kan mga edukador mantang pinapanginutan ang panunumpa kan mga bagong promoted na paratukdo asin mga principal sa DepEd National Capital Region sa seremonya kan Rise in Service sa irarom kan Expanded Career Progression o ECP. Tinawanin doon kang presidente na magabat ang responsibilidad kan mga paratukdo pon sa pagturo asin preparasyon kang leksyon sagod sa paggiya sa mga estudyante asin voluntaryong serbisyo sa komunidad. Sigon kay PBBM, ang edukasyon iyang panginot na liyave sa pag-uswag kang nasyon asin siniguro ang padagos ng suporta kan gobyerno sa mga paratukdo. Kay bahandigdi ang 1.34 trillion pesos para sa sektor 2025 Service Recognition Incentive, 10,000 na teaching allowance sa school year 2025-2026, asin 7,000 na medical allowance. Idinagdag pa niya ng pagbukasin kadagdagan na posisyon, reclassification sa ECP, asin promosyon base sa merito para masiguro ang daing paratukdo na sa pampublikong eskwelahan na magretiro bilang Teacher 1. Ipinuntukan presidente na ang promosyon magiging dalan para sa mas magayon na buhay, bako sa na para sa enda kundi para sa endang familia. Opisyal ng naging bagong abogado kang nasyon ang sobra sa 5,000 na nakapasar sa 2025 bar examinations. Kasood mang aga, ginibang oath-taking as in roll signing ceremony sa ginibong special and bank session kan Korte Suprema. Sa primerong pagkakataon, ginibo sa Philippine Arena sa Bulacan. Ang seremonya na natindiran kan 5,572 na nakapasar kung saan 22 man digdi ang dai nakaduman. Sa mensahe ni Associate Justice Ami Lazaro Javier, chairperson kan 2025 bar exam, nagpaabot inin pag-umaw sa sayang bar babies sa naging trayumpo kan eksaminasyon. Hinagad man niya sa mga bagong abogado na maging responsable sa paggamit in social media, lalo na pag nagpipresentar na sindangon yan, bako sa na para sa indang sadiri kundi sa legal na
proseso o profesyon. Inabisuhan nindaan na gamiton nin tamang artificial intelligence o AI, lalo na taday paman kaini na salidahan ang responsibilidad kan mga abogado. Pinasalamatan ni Justice Javier sa iyang pagtaram ang mga nagkuanin eksaminasyon para pero sinuwerte na nakapasar. Nasa 5,900 o 5,594 nakapasar sa kabilugan na 11,425 na nakakumpleto in bar exams o kapareho nin 48% na passing rate. Naipadara na kan Office of the House Secretary General sa opisina ni House Speaker Faustino D. III ang duwang verified impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte kan Pebrero 2. Sigon kay Secretary General Cheloy Garafil na formal na natransmit ang mga reklamo sa opisina kan House Speaker kan nakagingal daw susog sa konstitusyon ang mga patakaran kan House of Representatives as in eksistidong mga protocol. Ang primerong reklamo na isinumiter kan mga miyembro kan Makabayan Coalition as in inendorso ni Party List Representatives Antonio Tino kang Alliance of Concerned Teachers, Sara Elago kan Gabriela Women's Party List as in Rene Co kan Kabataan Party List. Mientras na sa ikaduwang reklamo, yung pigsumiter kan mga representante kan iba-ibang progresibong organisasyon as in civil society groups sa panginginot kan Tindig Pilipinas as in pag-endorso o pig-endorso ni Ninda Party List Representative Laila de Lima kan Mamamayang Liberal Party List as in Percy Sendinya kan Akbayan. May 10 aldawang Office of the House Speaker para isabay ang duwang impeachment complaint sa order o business kan plenary session bago ini ma-refer sa House Committee on Justice. Posibleng saropang impeachment complaint ang isumiter sa Lunes, Febrero 9 kontra kay VP Sara, sigon kay House Deputies Minority Leader as in Mamamayang Liberal Party Representative Laila de Lima. Sinabi ni de Lima na daing nagbabawal sa pagsumiter nin dugang na reklamo kontra kay Duterte dahil daiman na i-refer ang nainot na duwang impeachment complaint sa House Committee on Justice. Nagpasalamat man si de Lima dahil na-transmit na kan opisina ni House Secretary General Cheloy Garafil sa Office of the Speaker ang duwang nainot na impeachment complaint kontra kay Duterte na isunumiter kang koalisyon kan iba-ibang civil society groups asin kan Makabayan Bloc. Base sa resolusyon kan Korte Suprema na ipinaluwas kang Enero 28 ang Speaker's Office igwang 10 session days para isabay ang impeachment complaints sa order of business kan plenaryo. Pon kan isumiter ang primerong duwang impeachment complaint, sinabi ni de Lima na nakakatulong session days pa sana. Sinabi ni de Lima na wala pang ulang para sa legal as in technicalidad kan linawon kung susuporta ni de Lima ni katulong reklamo kung iniigwa ng pirma kan 1/3 kan mga miyembro kan Kamara, positibo ang kasimbagan kang Lady Solon. Mga tugang papakusugon daw tabi kan gobyerno ang programang pangsalod sa nasyon sa pagikan pig tataong 500 billion pesos na pondo para sa presenteng taon. Inan sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos panginutan ang groundbreaking ceremony kang College of Allied Health Sciences Building kang pamantasan ng lungsod ng Maynila. Sa pagikan pundo, sinabi ni PBBM na makatabang ini sa mga estudyanteng interesadong mag-adal niniba-ibang aspeto kan medisina, arog kan medical technology as in radiologic technology. Importante ang programang ini sa pagmolde kan mga matitibay na profesional sa lado kan medisina. Sinabi ni Marcos Jr. na aram kainan agyat na pinaghampang kan mga Pilipino, arog kan kakulangan sa akses sa serbisyong medikal, kulang sa modernong teknolohiya asin pasilidad sa mga opisyal, kaya naglaw mining makatabang sa itinagamang fondo kan gobyerno para mapakusog asin mas maging epektibo ang health sector. Pinagunambitan man kang presidente ang medical scholarship asin tuition fee subsidies kan mga estudyante para sa mga state university, colleges para matabangan ang mga estudyante. Kay bahan sa mga programang pangsalud ay pinapautob kan gobyerno, iyo ang zero balance billing specialty hospital asin bukas centers. Nagtauman ang presidente nin 15 million pesos sa Basico Hospital para sa rong taon na supply nin bulong asin pagpapagayon kan fasilidad.
Pangultimo sa mga bareta sa lado nasyonal, sobra po sa 130,000 na individual ang naapektaran kan bagyong Basyang sa report kan Office of the Civil Defense. Sigon sa OCD spokesperson na si Johnny Castillo na nasa 30,000 ligdang narehistro gikan sa Region 10, mantang sobra sang 2,000 ang narehistro sa Caraga Region. Mientras na 4 man ang narehistrong nagadan gikan sa sarong pamilya na kumpesto din 2 gurang asin 2 aki sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro sa landslide. Sa pinakahuring record man, narehistro kang National Disaster Risk Reduction and Management Council nasa tulong munisipalidad asin Banwaan kan Caraga ang nawaran ng kuryente, mantang nasa kabilugan na 41 na pantalan ang kansilado asin non-operational gikan sa Region 6, Region Negros Island Region o asin Caraga Region. Siniguro man kan OCD na nakapreposisyon na ang mga Disaster Risk Reduction and Management DRRM asin OCD offices asin panagosan sa indang monitoring asin koordinasyon sa lokal na gobyerno asin iba pang response clusters katuwangan ibang ahensya kan gobyerno. Bareta sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, ginibo ang balyuhan ng prisoners of war asin civilian sa pagultanan kan Russia asin Ukraine. Nangyari ini matapos ang duwang alaw na peace talks entre kan Ukraine asin Russia na ginibo sa Abu Dhabi. Iguan ang kabilugan na 170 o 157 ng mga Ukrainians kung saan 7 digdi ang mga sibilyan. Asin 157 man ang mga soldados kang Russia na nakauli na. Inang primerong prisoner swap kan duwang nasyon sa laog ni 4 na bulan. Enot kay ni nagkaigwanin paghuroron ang mga representante kan US, Russia asin Ukraine para dagos ang matapos ang 4 na taon na karilibukan. Nagkaperang bisis ang nagkondukta nin paghuroron, alagad ay pamanggiraray nagkakaigwaning konkretong plano para dagos ang matapos ang karilibukan. Bareta, mga tugang, may kinaraman po sa negosyo. Business News. Business News. Medyo nag-itaas ang numero kan mga Pilipino na daing trabaho sa kabuhayan o na daing trabaho o kabuhayan kan Disyembre 2025 sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA base sa Labor Force Survey kan PSA o minabot sa 2.26 milyon na individual ang nasa edad na 15 anyos paitaas ang mga daing trabaho. Mas halangkaw ini nindiit kumpara sa 2.25 milyon na narehistro kang Nobyembre 2025. Mas halangkaw man ini kumpara sa 1.63 milyon na daing trabaho kan Disyembre 2024. Sigon pa kay PSA Chief Claire Dennis Mapa, nakapareho ini kang 4.4 na unemployment rate sa 51.69 milyon na parte kang labor force. Health News, kasabay si News Director Marty La Cruz. Dapat daw ang pag-ataman sa puso may pag-iingat man. Sigun yan sa mga eksperto. News Director Marty La Cruz, good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Handle your heart with care. Wow. Yan makusog na abiso ka mga eksperto sa salud. Kasi ang pahayag ko niya na Pebrero kung saan pag-celebrar ang Philippine Heart Month, ipinagirumdum ka mga health experts na maski ang puso kapareho sa nakadakula kan kamao, dapat pangatamanan dahil dakula ang papel na pigigibugay niya sa tuyang oral daw na buhay. Sa pahayag kan World Health Organization Philippines, ang puso, kan tao, nag-iibot-ibot nin sobra 100 times o 100,000 times sa sarong aldaw kasi nagpapabulos ng sobra 2,000 na galon ng dugo sa bilog na lawas. Katakot kayo ni nagpagirumdum ang WHO Philippines na atamanon ang puso sa paagikan pagkaon nin masustansyang mga pagkakan, regular na ehersisyo, supisyenteng paingalo asin pag-iwas sa mga bisyo. Tinawanin doon ka mga espesyalista na dakulang tabang ang mga ini para mamantinir na makusog asin baskog o healthy ang sa tuyang puso puro aldaw. Health News for News Base, Mardila, daing iba. Mientras tanto, kasabay po si Alexis Ruivar sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan mga tugang sa pag-asa. Ang latest may kinaraman kay Basyang at iba pang sitwasyon sa kamugtakan kang panahon dito po sa satuyang lokalidad. Halat-halaton ta po mga tugang ang report. Hali sa pag-asa. Oras natin 6:46 nin pag-aaga digdi po sa inyong programang GB News Express. O yan na po si Alexis Rivivar. Para po sa tuyang latest forecast, ang niyang petsa 7 ng Pebrero, araw ng Sabado, ang Bicol region ay apektado ng shear line
at makamati ng cloudy skies with scattered rains and isolated thunderstorms ngunya na aldaw. And itong kay Basyang, itong si Basyang as of 2 a.m. ay saroon na lamang na low pressure area, so nagluya na at sa ngayon ay nag-final na po kita na bulletin dito kay Basyang. So dahil man tiga-expect na mag-re-intensify ito, kaya ang maka-apekto dito sa Bicol region is mostly na lamang na shear line, and tiga-expect naman na pag maagi itong low pressure area hindi sa may West Philippine Sea at dahil na maka-apekto sa Kabikulan sa mga susunod na aldaw. Bali ang ating agwat ng temperatura ngunyang aldaw tigatayang maabot ng 24 to 29 degrees Celsius, and maliban dito sa LPA na formerly si Basyang ay wala naman po kitang tigmo-monitor na ibang low pressure area or bagyo. Bale, yun po, expect po natin ang generally improving weather sa mga susunod po na aldaw. Bale, pa ating forecast, ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Mga tugang sa inupong nadangog ang GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyeran, Nicole Ann Gloriani, asin ang report kan Mega Force Patrol. Kasabay po ba nagsurat kan istorya si Shara Maileron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ring makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, thank you. Balik kita sa programa. Basta Morning, Henry Ed! Kasabay mga tugang ang lalaking hindi inuumaga. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkatulong sa araw-araw ang pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro o Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa rin para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag pa na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay ng proteksyon o nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay, mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan. O bueno, mga tugang, good morning tabi sa mga taga Bagtang Sagpun Daraga Albay. Yan, kumusta po kamuhan sa tuya tabing mga listeners? Diyan po mga tugang sa mga taga Bagtang Sagpun. Buda so sa tuya pala na mga mga listeners, diyan po mga tugang sa barangay
Barangay, ano nga nang apod ka inio? Barangay Mauyod. Dakulong kitang mga paradangog, mga tugang digdi po sa tuya tabi na programa sa pagkaaga dyan po sa may partikan Barangay Mauyod. Okay, salamato na maray tabi sa padago sa pagtutok sa tuyang programa. Dyan na alas 7:30. Abangan nindo mga tugang ang sa tuya tabi na pag-iristoryahan, may kinaraman tabi sa mga pag-iingat. Para day po kita magkaigwanin helang sa baga, day kita atakihon na naman nakahilangan, mga tugang, darakang pagbagsak nin abo hali po sa bulkan mayon. No, may eksperto kita to na makakahuron, mataunin mga health tips para maibitaran ang siring na bagay. Pwede pa ka muna magpartisipar, mag-text tabi sa tuyang numero. Si Dr. Chris Gianan po ang sa tuyang resource person taon-taon sa programa tang Radyo Klinika. Sige bagang bagsakan abo anong mga panginot na helang kaiyan. Iba pang concerns nindo may kinaraman sa mga helang, buda mga safety precautions, tabi ihapot dyan, taod-taod, mga tugang gidi po sa tuya na programa, dyan po sa Radyo Klinika. Okay. Good morning, Henry M. Nagsaud ako sa Legazpi, mga gulayon, langka, 150 ang kilo. Upo, 40 ang saro. Okra, 100 ang kilo. Puro pagulong, 100 ang kilo. Kalabasa, 80 ang kilo. Salbata na junior, adi? Pangyari sa maabaka, mahalon man. I mean, deko aram kun mahal ba yan o ano? Di na kaya ako ngunyang pigusugo magsaod. Kaya ito, piga para sugo ako magsaod. Ngunyan, din ako pigusugo. Pag ako nagsasaod, kada kung ganun mo yung reklamo. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Masunod na, DCGB Barreta alas 7, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Masunod na, Barreta, tabi ngunya na pagkaaga, 7:30. Mabalik ako sa programang Radyo Klinika. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. GB us all. God bless us all. God is good all the time. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi